Цӕгат Ирыстоны национ проект «Демография»-мӕ гӕсгӕ райдыдтой амайын фыдтӕс ног спортивон объекты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан. Ног объектты хсӕн гом арвы бын физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс дӕр. Цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕной, уый тыххӕй дихгонд ӕрцӕудзӕн 55 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма районты цӕрджытӕн фӕнд кӕнынц саразын фараст бирӕвӕрсыг фӕзуаты ӕмӕ цыппар физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Цыппар районы ма фӕзындзӕн чысыл фӕзуӕттӕ, адӕм фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады нормӕтӕ кӕм сӕ бон уыдзӕн раттын, ахӕмтӕ. 2002 азы кӕронмӕ ма фӕуыдзысты амад спортивон хъӕбысхӕстӕй тренировкӕгӕнӕн центр. Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы спорты хуыз нӕ республикӕйы ахсы фыццаг бынат. Ахӕм объекттӕ та фаг не сты. Ног объекттӕ спортимӕ баст чи сты, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы спортӕй чи архайы, уыдоны нымӕц проценттӕм гӕсгӕ у 36 нӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, национ проект «Демография», зӕгъгӕ, ӕмбырд кӕны фондз федералон проекты. Ацы фондз азмӕ проекты иумӕйаг бюджет уыдзӕн ӕртӕ триллион сомы.